Төрөөбүт төрүт түөлбэ хас биирдии киһиэхэ күндү, кэрэхсэбиллээх буолар. Үөһээ Бүлүү улууһа киэҥ, баай ис хоһоонноох историялаах улуус буолар. Былыр Саха сиригэр араас остуруок, куорат туталлара, дьон олохсуйара уонна араас төрүөтүнэн быраҕан барара. Биир оннук куоратынан Оленск куорат буолар. Сахалыы аата Өлөҥнөөх. Бу куорат билигин суох. Ханна турбутай, хаһан этэй диэбит история омоон суолун сэгэтэ. Үөһээ Бүлүү улууһугар бастакы кыстык тутуллуута 1634 сылынан бэлиэтэнэр. 1783 сылтан Үөһээ Бүлүү комиссарствотын саҥа аата Өлөөн уеһа, мантан ыла остуруок турбут сирэ Оленск, Өлөҥнөөх диэн аатынан бигэргэнэр. Билиҥҥи Балаҕаннаах нэһилиэгин сиригэр-уотугар Өлөҥнөөх куората 1783 сылтан 1798 сылга диэри уезд киинэ буолан турбут. Кимиэ нуучча тутуута буоллаан. А, онон буоллаҕына кимиэхэ били симии дии турбут. Бу о син син улахан диэбит. Ол ол баҕана бу оруобана бу кимиэ туга манна кытар бу били бүтэһик кимиэ нуучча кимиэхэ били манна олорбут. 1773 сыллаахха Екатерина Тараайа ыраахтааҕы дьаһалынан, ыйааҕынан бу Оленис куорат диэн бигэргэммит. Бу куорат отучча сыл турбут уонна бу куоракка кииннэнэн Бүлүү Уһунньун бары дэбилиҥҥинэн улуустара Сунтаар, Ньурба, Бүлүү уонна Кэбээйи хороҕото дьаһаактара ийэм барыта манна хомуллар эбит уонна мантан кииннэнэн халаллан олорбуттар. Ол отучча сыл буолан баран турбутун кэнниттэн бу Бүлүү куоратыгар көспүт. Уонна оттон бу Өлөҥнөөх кэлин барбытын да бу куорат буолан бүппүтүн да кэнниттэн манна туохтар хаатырҕаа кэлэннэр иин нууччалар олохсуйа сылдьыбыттар эбит. Олор олорбут дьиэлэрин оннуларайын манна баар. Балаҕаннаах нэһилиэгэр ааспыт үйэлэр дьонун уҥуохтара ордон хаалан билигин да сыталлар. Бу кимнээҕий, хантан кэлбит дьонуй? Өссө да үөрэтиллэр кэмнэрин кэтэһэн сыталлар. Бу маны кимиэхэ дьаастар этэллэринэн туохха хаатырга кэлэн олорбут олорон өлбүт дьон уҥуохтарын дьону манна харайаллар эбит. Бу манна билигин көстөрүнэн бу уонча уонтан тахха киһи уҥуоҕа экимиэ баар курдук оттон ити экимиэ төһөтө экимиэхэ туохтаабыта экимиэ биллибэт дьиҥэ ол отучча кимиэ куорат экимиэ турбутун тухары экимиэ бука элбэх киһини экимиэ быкалыбыһа таһааран кимиэ көмпүттэрэ буолуо кэлин ол раскопканан оҥордохторуна билиэхтэрэ ол туох дьоннор кимиэ кэлэннэр манна уҥуохтара кимиэ бу хараллан ытаахтыылларын Өссө биир Балаҕаннаах нэһилиэгин бэлиэ сиринэн былыргы Туймаадалыыр суол кытыытыгар турар Саха сиригэр сэдэх алта кырыылаах кыыс уҥуоҕа буолар. Хас үйэтээҕитэ биллибэт уруккаттан дьоммут да эмиэ кэпсииллэр ол аньыырҕаан былыргы дьоннор быһа-хото аатын да эппэттэр этэ быһа бааччы бу Аполлон кыыһын уҥуоҕа диэн буолар этэ ол Аполлон диэн улахан баай кэмиэ киһи олорбут бу докторовтар эмиэ төрүттэрэ ол ол киһи кыыһа кэргэнэ Сунтаар киһитэ эбит. Ол эдэр кэргэнэ эмискэ өлөн хаалбытыгар бу манна анаан туохтан хос сынньатыылаан киһи уҥуоҕа хастарбыт. Онно ол туга диэн үс сайын Кимиэ таһаара сылдьыбыт, ол үһүс сайын кэнниттэн буорту буолаары гыммыт диэн бу кэргэнин кимиэ таһаарбатах, ол таһааран бу алааһы эргитэрэ эбитэ үһү. Ол кэргэнин кэриэстээн. Ону бу ону кадьаастар этэллэринэн бу таһынан бу үрдүк сиргэ турар, бу маны таһынан киирии ааннаах этэ дииллэр, хос Онно ол бастааҥҥы тугар остуоллаах, үлэ олоппостоох ыскамыайкалаах этэ, онтон ол түгэҕэр экимиэхэ ол Кэмигэр били кыыс сыппыта диэн ити буолар. Ону били таһаараллар эбит уҥуох бу алта кырыылаах маннык кимиэхэ уҥуох тутула уҥуох хакайрыйар улах кимиэ букатын кимиэ эдэх аҕыйах кимиэ дииллэр. Ону холобур хайдаана били харыстанан экспонат быһыытынан үйэтитиллэн хаалыан сөп этэ. Балаҕаннаахха күн бүгүнүгэр дылы араас эриэккэс дьарыктаах дьон аҕыйаҕа суохтар. Холобур, мүөттээх ыҥырыаны иитии биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр дэҥҥэ көстөр дьарык буолар. Балаҕаннаах нэһилиэгин олохтооҕо Мария интэриэһиргээн былырыыҥҥаттан соҕуруу дойдулартан мүөттээх ыҥырыылары сакаастаан аҕалан дьарыктанан саҕалаабыт. Биир сыл устата боруобалаан, үөрэтэн, чинчийэн көрөн баран, быйыл сайын утумнаахтык ылса сылдьар. Үс ыҥырыа ыалын аҕалан бэйэтин уһаайбатыгар олохтообут. Бу бээлэри оҥорбуттар. Бу манна оҥороннор мүөт түллэр нектар аҕалан үлэлии сылдьаллар. Бу бэҕэһээ эрэ уох этэ. Бэҕэһээ көрбүтүм Мария. Бу ухумма. Бу бастакы көрөөһүнүм бу ол иһин опыттаабытым диэн курдук таһырдьа уурбутум. Төһө крадуска дылы тыыннаах сылдьарый диэммит. Ону ноябка дылы тыыннаахтар этэ. Кыһын иһин туоруох курдуктар эбит биһиэхэ аҕабыт сиригэр. Диэн, онтон быйылгы тигээйлэрим буоллаҕына Башкирияттан кэлбиттэрэ. Башкирияттан араастаабыппыт үс семьяны. Ону иһин араастаахтар эбит өҥнөрүнэн. Былырыҥҥы ол дальневосточнайдарым буоллаҕына хараҥа соҕус өҥнөөхтөр яркай этилэр. Онтон быйылгылар бу башкирскайдарым буоллаҕына мутнай сырдык өҥнөөхтөр эбит. Ыҥырыылар олохсуйаат дьиэлэрин оҥостон үлэлээн барбыттар. Дьон курдуктар диэн Мария бэлиэтиир. Оны хасытаттан киһээҥҥэ дылы ол тигээйлэрбит үлэлииллэр дьон курдуктар. Үлээн таххаллар киэһэ уон кэннэ уже туохтарга уйаларыгар кэлэллэр бары уонна сыталлар, үлэлииллэр, ыраастаналлар, хайыллар. Ол уон кэннэ уже облет суох буолар. Күнүс буолла маннык үлэлииллэр, көтө сылдьаллар. Пыльца, нектар хомуйан кэлэллэр. Ото күн аайы көрө сылдьыахха наада, кэтии сылдьыахха наада. Билигин буоллаҕына кинилэр бу хотуртаата аҕалбытым ол иһин били уйаларын оҥосто сылдьаллар ийэлэригэр. Ол оҥостубуттарын кэннэ уже иккис этээспин туруоруохтаахпын мүөт бар, уже мүөт ылар бар. Сайын устата биир ыҥырыа ыала 20-30 киилэ мүөтү биэрэр эбит. Мүөттээх ыҥырыаны иитии элбэх үлэни-сыраны эрэйбэт эбит. Былырыын оскуола оҕолоро интэриэһиргээн, ыҥырыалары үөрэтэн араас чинчийэр үлэлэри суруйан күрэхтэргэ кыттыбыттар. Былырыын туохха ягысхаа үөрэммитим. Пчеловодство диэн курс баар эбит. Икки нэдиэлэлээх курдук. Ол онно куоракка Гаев Анатолий Иванович үөрэппитэ. Бэйэтин пасекатыгар илдьибитэ. Илдьэн онно үөрэппиппит. Үчүгэйи диэн практика, туохха паарталар орон үөрэммэтэхпит. Теорияны истэ-истэбит. Тэҥҥэ үлэлээбиппит. Бу маннык дөбүллээтэхтэрин оҥордохторуна, уже иккис этээстэрин туруорабын. Кыһыҥҥы хаһаастарыгар кинилэр бэлэмнэнэллэригэр. Хэрэнэн аар дьүһү дьүлиигин. Онон улахан звугу иин сөбүлээбэттэр, куһаҕан сыты. Ыҥырыа мүөтү оҥорорун таһынан оҕуруокка эмиэ туһалааҕын бэлиэтээбиттэр. Ол курдук, былырыын сайын Мария оҕуруотуттан урукку дьыллардааҕар өлгөм үүнээйи аһын хомуйбут. Эһиил ыҥырыаларын элбэтэн, нэһилиэнньэ кытыытыгар ыҥырыа ферматын сайыннарар былааннаах. Өҥ буордаах балаҕаннаах дойдута сирин аһынан, күөх луугунан, кэрэ айылҕатынан улуус олохтоохторун өрүү тарда турар. Кэккэ алаастарын ууннан нүөлсүтэр Ороһу Ньагыдьаак систиэмэ түмүк уута Балаҕаннаах нэһилиэгинэн ааһар. Бу систиэмэ үлэлээн балаҕаннаахтар оттуур ходуһаларыгар ууну киллэрэн таһааран нүөлсүтүллүбүт ходуһаларыттан сөптөөх оту ылан сылгыларын, ынахтарын ииттэн олороллор. Кэлэр кэнчээри ыччаттарыгар кыһаллан Балаҕаннаах нэһилиэгин агрооскуолата 1996 сылтан сылгыннан дьарыктаныахтарыттан саҕалаан доруобуйаны тупсарар кымыс оҕо сынньалаҥ лааҕырын үлэлэтэллэр. Быйылгы дьылга нэһилиэк эрэ иһиттэн буолбакка, улуус кииниттэн эмиэ хомуйан уопсайа 15 оҕолоох, түөрт уонча сылгылаах үлэлии олороллор. Атах атах быатын биэрэбитигэр эдэрдэр буолан кыайан биэрбэттэр. Хаҥаганыр биэлэр буоланнар. Бу маһынан иһин хайаан. То быйыл хаҥа гынаарылар бу. Бу биэлэр. Пока бастакы бастакы сыллара диэтэххэ икки биэдэрэни биэрэ сылдьаллар. Манна сылдьыбыт оҕолор ордук бу улааталларыгар, уҥуохтарыгар уонна уопсай туруктарыгар, доруобуйаларыгар сүрдээҕин туһалыыр эбит. Бу биһиги фельдшербит кэтээн көрүүтүнэн Үөһээ Бүлүүттэн диэммит оҕолору эбии ыҥыртаабыппыт. Бу здравоохранениены кытта договордаһаммыт. Быйыл сайын үлэһиттэр эдэр биэлэрин ыан саҕалаабыттар. Сылгыны ыыр, төгүрүк сыл устата туруктарын көрөр-харайар бэйэтэ туспа үлэ. Тэмир сылгыһыттыбын манна. Бу хаһыс да сылым. Көрөбүт, истэбит, аһатабыт. Дьэ кулун тутартан иитэ усанан көрө сылдьабыт туруктарын. Онтон кулун тутартан уже аһылыкка киллэрэбит. Аһатан барабыт. Оттон бу ыыр биэлэрбитин эрдэ киллэрээччиппит. Туруктарын көрөммүт. Иккиэннэрин тэҥҥэ тардан ыыгын. Оннук ыыгын. Ынах киэнэ курдук били биирдиилээн буота. Мээнэ киһи Биир кэм манныктар да туруханаат. Мээнэ киһи диэтэ. Уонна оттон туохтар били кыратык хайаатылар да хороҕор иэппэттэр. Абааһы көрдөхтөрүнэ. Дьөһөгөй оҕотун кытта алтыһан, күнүн ахсын кымыс иһэрдэр улууска соҕотох лааҕыр оҕолоро сайын устата сынньанан, оонньоон, доруобуйаларын тупсаран, эһиилги үөрэх дьылыгар чөл туруктаах бэлэм буолуохтара. Кымыс киһи доруобуйатыгар туһалаах, киһи доруобуйата тупсар, доруобай буолаҕын кыһынын ыалдьыбаккын. Биһиги күн аайы кымыс иһэбит. Улууска эрэ буолбакка, өрөспүүбүлүкэҕэ биллэр-көстөр дьоннордоох тыа хаһаайыстыбатын өрө туппут Балаҕаннаах нэһилиэгэ быйаҥнаах сирдээх-уоттаах буолан, инникитин тэтимнээхтик үүнэр-сайдар кэскиллээх.